Program subsidi majeng TKI sané kawéntenan tuara mangda prasida makarya ring dura negara saking Pemprov Bali kajantenang durung prasida kamargiang. Kawiyaktianipun, program punika jagi ngicén pawasana ageng sajeroning nes kawéntenan krama tuara. Praktisi pariwisata kapal pesiar Nengah Yasa Adi Susanto ngangkenin, taler katunasin tetimbang olih Disnaker Provinsi Bali mapaiketan ring program inucap. Dana APBD warsa 2018 10 miliar, kabuatang sajeroning subsidi TKI sané kawéntenan tuara, mangda prasida makarya ring dura negara, kantos mangkin durung wénten kamargiang. Akéh taler krama nakénang indik panglantur program Pemprov Bali, santukan prasida nes kawéntenan krama tuara, napi malih ipun pinaka pahlawan devisa saha pahlawan majeng keluargaipun. Tetapi sampai saat ini tidak ada follow up, padahal saya sendiri sudah siapkan, apa namanya, PowerPoint untuk bisa dipresentasikan, diberikan masukan kepada anggota parlemen kita yang ada, sorry, anggota legislatif kita yang ada di Renon, sehingga mereka bisa, apa namanya, menganggarkan untuk ke depannya bahwasanya ini loh, biaya-biaya yang diperlukan untuk bekerja di luar negeri, termasuk baik itu di darat, di spa maupun di kapal pesiar. Ya, sehingga, apa namanya, pejabat-pejabat kita yang ada di Renon, khususnya di DPRD, apa namanya, lebih paham terkait dengan mekanisme untuk bekerja di luar negeri dan mereka bisa menyiapkan anggaran lebih untuk ke depannya. Jadi, kita sambut positif kalau memang seperti ini, cuman, ya, jangan berlarut-larut. Artinya ini harus diprioritaskan karena pasca kita dipanggil itu banyak orang-orang yang menanyakan kepada kami, "Ini kapan realisasinya?" Nengah Yasa Adi Susanto ngowohin, sampun ngicén tetimbang ring Dinas Tenaga Kerja Provinsi Bali mangda maprekanti sareng lembaga pelatihan kerja ring sajebag Bali. Ipun ngaptiang yéning program subsidi majeng TKI prasida kamargiang, mangda nglantur kawéntenané saha prasida ngirangin krama tuara ring Bali. Supiatna, Bali TV.